Moin tosamen, ik bün weer de Harm un vandaag speel ik weer LS 17 op de Sibbershusum. So, leve Lüüd, in'n letzten Deel was ik ja anfangen to plögen. Dor bün ik jetzt mit dör, dat hier is de letzte Bahn. Un denn köönt wi dor egentlich mit Dünger över. Nee, wacht, dat bruuk ik ja gor nich. Wacht mal. Wi köönt ja mal kieken, miene Seimaschien hett ok ja Dünger. Dat is ja komisch hier. Gegrubbert. Bodenbeschaffenheit gedüngt. Mutt düngt worrn, ach so. Zeigt di dat ja komisch an. De zeigt di an, mutt plöögt worrn. Gegrubbert, geflügt. So. Egal, ik jaag dor tweemal mit Dünger över. So. Dat weer dat. Denn mutt ik nu sehn, dat ik Dünger krieg. De koop ik. Dat is ja komisch, hör mi vör. Ja, hier achtern bau ik mi villicht noch so'n Getreidesilo hen. Dat weet ik jetzt noch nich genau, wo ik dat hensett. Aver dat ik en beten mehr Getreide inlagern kann. Aver ik weet noch nich, wo. Ik weet noch nich, wo. Na. So, du kummst ok hier achtern hen. Vörsicht, nich de Anlage rammen. Passt. Dor den Wagen. Ah. Jehe. Warr ik bold in den moien ne'en Stall injaagt. So, denn haal ik negen Big Bags mit Dünger. Kumm ik dor mit hen? Ik glööv dat bold nich. Ik harr dat eenmal utrekent, aver ik glööv, ik bruuk mehr. So. Ik meen, dat ik sogor achtteihn köfft hebb, as ik de anspöölt hebb. Dat sehn wi denn ja, wi hebbt ja noch Tiet. Kopen köönt wi ja jede Tiet, dat geiht rund üm de Uhr, Gott sei Dank. Ja, ik kunn ja egentlich 'ne Ladung hier achtern opsetten. Wiel hier hebb ik ja twee Feller. Hier de 16, de kummt hier foort rechts. De dor. Un denn ja, de 40. De is ja hier. Hier is de Infohrt. Dat is en ganz dösiget Feld is dat. Ah, dat hebbt ji ja sehn, dat heff ik letzt Mal ja plöögt. So. Denn laat uns dat Elend mal even kopen, dormit wi na Sibbershusum hen. Un denn Düngemiddel mööt wi hebben. Dor, 1300, wat? Ah, dat kost ja richtig Geld, ey. Heff ik noch mehr Düngemiddel? Kunstdünger, dat is Kunstdünger. Un disse Düngemiddel hier, dat is ok Kunstdünger. 1399. 900 Liter. Un dat sünd 2000. Dor koop ik eenfach negen von. Een, twee, dree, veer, fief, sess, söven, acht, negen. Torügge. Dings an un los. Hallo. Quaderballen köönt wi nix mit anfangen. Paletten. Dat klingt dor beter. Jo. Ach, wacht. So. Dat bün ik ok bold pleite, wenn ik dat, aver ik glööv, dor heff ik genoog an. Sonst kann ik ja foort bi Feld 40 stahn blieven. Ne? Nich, oder? Ach, dor kann ik ok nur 16. Ik glööv, bi 16, ach, dor heff ik mehr Platz. Hier heff ik gor keen Platz. Gor keen Bott heff ik hier, nich Platz. So, hier kann ik de beter ofladen. So. Kieken, villicht kann ik dat so laden. Ja. De will ik nich, de will ik ok nich. De will ik. So. För den lüttjen Düngerstreier deit de dat. Dor steiht he. För de Hackschnitzel. Man ik jaag hier över'n Hoff, as wenn ik al ewig leevde. Aver Kinner sünd de ja nich, also köönt wi ruhig wat gauer fohren. So. Voilà, so, letzt Mal sünd wi ja op 40 anfangen, denn fangen wi jetzt mal bi de 16 an, oder wat weet ik. Denn lehrt ji de Släge ok mal kennen. So. Ja, wenn dat Bild mal so kort stahn blifft, dat is de Autosekerung. Ik heff dor genoog Arger mit hatt, dat ik 3 Stünnen umsünst speelt heff un So, dat weer ja moi, wenn man de nu von Hänger ofladen kunn, ne? Geiht. So. So, denn doch mal loslegen. Oh. Dat is ja en Tempo. Oh, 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 oh. Ja. Ja. Hool mal even an hier. Automatisch. Un beten wieder röver. Achter noch en beten wieder röver. So. So, wüllt wi foort dat Water hier en beten versorgen. So. Kurve. Kurve. Oh Gott, dat passt ja, as wenn dat vermaakt weer, wa? Nee, doch nich so ganz. Ja. Dat warrt ok Tiet, dat dat hier mal weer regent. Sogor so dröge hier. Ah, nee, wi bünt so wiet von de Kant af. So. Kann so enden, rasten un denn passt dat. Nee. So. Dor kann ik nu nix för, wenn dor so'n lüttjen Striepen överblifft. 12 Meter Siet. Sobold dat geiht, denn koop ik een, de bruuk, nee, de is to groot, de. Wull ik seggen, de Düngerhänger, aver de is to groot för mien Deutz. Tit, tit. Oh! Dor mutt ik jetzt mal en beten anners maken. 20. 20. So'n Arbeitstempo bün ik gor nich gewohnt. So, mal kieken, of dat jetzt geiht. Aver dat lohnt gor nich, för de so'ne lüttjen Dings de oftoschalten. Nee, lohnt ok nich. Lohnt echt nich. Ja, ik bün ja immer noch an Överleggen, wat ik hier nu plant. Ik weet dat noch gor nich. Ik glööv, ik do de alle ganzen Feller nur Gerste un Weizen. Un denn kann ik mi immer sülvst Dünger herstellen un so. Un Dünger nich, hier Saatgood, beter geseggt. Oh, langt dat woll noch? Krieg ik den Slag noch fertig? 180 Kilo noch. Oder Liter oder immer, wie man nennen will. Nee, dat langt nich, dat langt nich. Glööv ik nich. Dree Bohnen noch. Nee, nee. Dat warrt nix. Ja, ik müss den, na den letzten Deel heff ik den Hölper rut smeten. Ik harr ut Versehn de ganze Bagage, ik weet nich, wo ik kregen heff, instellt. Un dat gung nich. Do heff ik de alle rutsmeten. Ik weet nich, woveel Angestellte ik op mal harr, un dat weer mi en beten veel. Dat is mi opfallen, as ik op mal 700 Euro Lohnkosten in de Stünn harr. Un dat weer mi doch en beten veel to. Un dor ik ja en ziemlich kniepigen Typ bün. Heff ik de do alle rutsmeten. Heff ik endlich Courseplay drin laten? Courseplay is noch drin, Gott sei Dank. Dat kann ok ween, dat ik de irgendwann noch bruuk. Dat weer Map nich. Ach, de weer hooch. Mehr heff ik nich. So. Oh Gott, wi maakt al weer Överminuten hier. Ja. Jo, nee. Jo. So, dat weer Slag Nummer een. Aver de bün ik richtig goot drup. Dor heff ik ja in een Dag alle Feller plöögt un heff noch Dünger ophaut. Denn mutt ik ok glieks noch anfangen to seien, aver mal kieken, wo laat dat denn is. Of ik denn noch seien do. Aver ik glööv ik bold nich. Ik glööv, dat will ik, also wenn ik dat allens an een Dag drin krieg, denn heff ik de alle immer op 'n lieken Stand. Dat ik de alle gliektiedig krieg. Aver dat mutt ik mal sehn. Ja, leve Lüüd, un wenn ji nu weten wüllt, wo 't wiedergeiht, oder ji fraagt, wat maakt Harm as nächstes, oder, oh Gott, Harm, wat maakst du dor denn weer? Denn wull ik seggen, kiekt jo den nächsten Deel an. Ik meld mi denn weer, wenn 't an 't Inseien geiht. Ik wünsch jo wat. Bit dorhen. Winke.